Kami informasikan kepada seluruh penumpang diinformasikan kembali bagi Anda yang membawa putra maupun putri baik di bayarnya 90 cm sudah diwajibkan memiliki tiket perjalanan. Bagi penumpang yang kedapatan tidak memiliki tiket akan dikenakan denda subsidi sebesar Rp50.000. Terima kasih. Jalur 1 dari arah barat mohon perhatian awas hati-hati. Jalur 1 arah barat rangkaian kereta api Lansir mundur 1 dari arah barat. Penumpang yang berada di bawah saat ini diimbaukan selalu berhati-hati. Pastikan Anda berada di belakang garis batas aman. Tidak terlalu dekat dengan jalur kereta demi keselamatan Anda. Jalur 1 dari arah barat awas hati-hati 1 arah barat rangkaian kereta di Lansir mundur jalur 1 barat. Rangkas. Anane Rangkas. Biasa. Jalur 1 dari arah barat diperhatikan kembali, awas hati-hati jalur 1 arah barat rangkaian kereta Lansir mundur. Jalur 1 awas hati-hati jalur 1 rangkaian kereta Lansir mundur. Pastikan Anda selalu berada di belakang garis batas aman merah. Jalur 1 Lansiran mundur, hati-hati jalur 1. Jalur 1 hati-hati jalur 1 Lansiran mundur jalur 1. Diinformasikan kembali untuk KRL Lokal tujuan Cinta sampai dengan Tanah Abang.